Pluag peb ces lam noj dlaus xwb. Dlig xwb a, tsuag dlaus a. Tsoo los, muaj zuag. Tus noj tag ntau. Dlig saum ntuj, nkauj niam niam kuv plab kuv tug tej os. Dawb paug los koj tsis nyiam ib rab, ib rab dawb thiaj nyiam os. Ntawd ces tsis ntxuav li. Liab plaws li, tsis tau tawb tawb pij liab plaws no. Dawb paug ces yaim tas os. Yaim dawb paug li mas liab plaws. Hais kuv lwm Hmoob swb kuv lwm Hmoob peb hais li tim. Qab tiag tiag. Noj tso. Cov loj hos. Cov npua pom lawm ne. Laus na npua. Laus. Tham koj. Zam no tsis zam no thaum twg ho wb kuj li thev li. Poob ntsws las ces yeej mus ob peb cas los ces pw ne. Kuv noog kuv tsis cawv ne. Kuv noog tsis cawv, kuv haus maim thaum tag tsis cawv. Kuv mas kuv noog tsis qaug cawv cawv kuv tsis cawv, qhov txhia ntuj kub cawv xwb. Ua li. Rau li rau maiv mus. Tsis thov koj loj luag thov koj tsum hab ces. Tsuav, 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 loj luag, loj luag plas xwb ho mam loj. Nyob tom peb qhov tsis cev mas koj tsis luaj twg koj kuv tso peb tham pem ua cas ua peb luag peb los. Kuv tham cas kuv peb lom zem los yog qhov qaug cawv, kuv txhob kuv qaug cawv, koj txhob kuv qaug cawv, yog koj muab qaug kiag tag ces koj tsis muab tham koj tsum laub cawv los tham pem hab ne. Tub plag hauv tub plag hauv tham pem tas. Me peb neeg tab mas, me peb neeg nkawd has peb tab mas, tshuav me, tshuav me kwv has peb. Tshuav koj. Xob tas yog tshuav kuv hu tag mas. Tshuav koj tsis has peb neeg muaj, tsis kwv has peb neeg tsis muaj kwv muaj. No tsis tsuas noj dlauv. Cov laj hnub twg kwv has peb. Mas tus has los dlauv nroj. Ua rau yog nws yus na kuv xav me, ua rau kuv ua no me ua qhov twg ua li rau pab ces ua kwv hau tuaj tso los tsis coj los kuv tuaj mas. Peb mus thab nyiaj peb, peb mus txoj hauv kev tag tsuas thauj ntoo, thauj ntoo tsis los tsis tas li. Koj mas vi phạm mas yog tias yog xyov peb cov no mas ua tsis los noj lawm. Ua qhov twg vi phạm? Ua los noj mas yog peb ua vi phạm, koj paub kuv paub koj. Kuv qhia koj luag yus ua yus, ua tas me ua qhov twg me ua qhov no peb tas peb khwv qhov no peb tas ua qhov muaj qhov, yam poob lub dlaav kws lub dlaav zus ne. Qhov ko los yam yus qhov no yus coj yoom mas puab dlaav puab tsoom ntawd. Kuv cov ko me tsis ua tso me cas los qhov kws coj lus ua qhov ko ne. Ho yog txog peb dab meem no peb mus thauj plaub fab ntoo vis zus mais khu mais ua npaj los mas cas ko peb tsis muaj nyiaj peb ua qhov ko ua ntau lawm. Tsam muaj ntoo npij, muaj ntoo npij tau tau tau. Yuav tuaj lub pab niag puas ko ne, ua zaj dees ua tias, ua zaj dees, peb cov peb ua peb ntag, peb kawm los ntoo, hnub no koj tuaj nrog kuv ua, kuv lub, koj lub, li mas, lub kuv thaij quav yog pheej yog pheej yog hais tsaa los lub tso tso mas, lub tso tso mas txawm hais tsaa mas yus yuav tso.